Simak peringatan dini cuaca ekstrim atau cuaca buruk dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, BMKG, untuk sejumlah wilayah di Indonesia, Kamis 9 Mei 2024. Peringatan dini BMKG besok menyebutkan, sejumlah wilayah perlu waspada cuaca ekstrim hujan lebat, hujan petir dan angin kencang. Dilansir tribunwow.com dari BMKG, berikut rincian peringatan dini cuaca ekstrim di Indonesia. Peringatan dini cuaca buruk. Wilayah yang berpotensi hujan lebat yang dapat disertai kilat, petir dan angin kencang. Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Riau, Kep, Riau, Bengkulu, Jambi, Sumatera Selatan, Kep, Bangka Belitung, Lampung, Kalimantan Barat, Kalimantan Utara, Kalimantan Timur, Sulawesi Utara, Sulawesi Tengah, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku, Papua Barat, Papua. Wilayah yang berpotensi hujan yang dapat disertai kilat petir. Banten, Jawa Barat, DKI Jakarta, Jawa Timur, Kalimantan Tengah, Kalimantan Selatan, Gorontalo, Sulawesi Barat, Maluku Utara. Wilayah yang berpotensi angin kencang. Nusa Tenggara Timur. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.